Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam anag paylingad itinagan a Vic at taga Cagayan nga iti agdama ket adda ijay New Zealand. Ngam sakbay na intay man pay ibasa dagitoy akablaaw. Shout out dita Sitio Bucana Barangay number 10 Parparurok Vintar Ilocos Norte ti kadang family kan Pascual family kastamat ni Boss Ronald Dison kan ni Boss VM Sahagon, Sir Angelo Monteverde Rivera, Jared Pagulayan. Greetings from John Ray Kadang, ti vlogger at taga Vintar, Ilocos Norte. Shout out pa'y kada Joan Mingming, Cheryl Artap, Lani Tabada, Loisel Tingday, ken Imelda Kabang. Makablaawan pa'y Daninita Galzote, Jera Sebastian, Marcel M, Elena Antonio, ken Maria Aida Yaon. Luna Bello, Geraldine Larocco, Christine Apit, Chubby Lita, Jenny ken Lailani Maragay, Sanchez Galaw ken Rapisura family ti Cervantes Ilocos Sur from Rex Rapisura. Kakabagyak di Tabisago Apari, nang runa ti Alamo Malyaga ken Lagimon family from Cuse Malyaga Alamo ti Kaagaman Apari West Apari Cagayan. Bersaval Kabansag Pahe ken Osalia family dita sa Monte Quezon Isabela. Dainang Rosario Bersabal, Nelson Clarita, Clarinel, Makmak, Shine ken
Ayan Reyes. Laya kan Gatman family ti Dunglayan, Santa Maria, Ilocos Sur. Ni Inang Irene kan Tatang Mantelaya ti Wapato, USA. From Jose Benny Rose kan Paul Laya ti Barcelona, Spain. Makablaawan pa ni Tatang ko Brillantino Pascual, Inang Jacqueline Ortega Pascual from Virginia Grande ti Abulog, Cagayan. Reynaldo Jose, Giancarlo Ayan Jester ken Daisy Jen Jose ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan from Josephine Jose. Gaspar Bautista family nang runa nila kay ko from Mercy Bautista ti Singapore. Marco Select family ti Cervantes, Ilocos Sur kan Mountain Province. Lakay ko ani Bongbong from Joy, Palawan. Romel kan Joey ti Solano, Nueva Vizcaya from Louis Boymir. Shout out kada Virginia Villegas, Jackie Claro, Jasmine Rivera, Melanie Rombawa kan Kazi Pinagpala. Lakay ko ni William Bautista, anak ko ada Angel Andre kan Arwin from Chris Bautista. Anak ko ada RK Che Noel Fab, apo kada Edward Samantha kan Eli Bautista ti Binalunan, Pangasinan from Leonora Bautista. Maburang Medina family, bakit ko ni Arlene Medina, anak ko ada Ronaline kan Gracias. Happy birthday kanila kay ko Dante Velasquez kan Dave Nathaniel from Imelda Velasquez. Shout out kada Orlando Junior Taberna, Jocelyn de la Cruz, Nati Agustin, Mary Jane Agtina kan Charlita Sergen. Manong Asterio Rosario ti San Jose Urdaneta, Pangasinan. Ambrosio Balgoa ti La Paz, Villasis, Pangasinan. From Edgar Jonyo ti Kabaruan, Urdaneta, Pangasinan. Valiente family, Jojo Lateng Brian from Owel, Valiente. Shout out kada Melissa Balisi, Wendell Sagon, Mary Lou, Florence Pamachan, Wison Bartolome kan Sanary Tejada. Seryosa Valdez family ti Lungaw, San Nicolas, Pangasinan. The Robert Marites, Janjan, Diana Rose, Shanaya, Jackie Primo, Gael Bautista from Diana Rose Valdez. Lolet Gamad, Joel Mauricio, Eli Mauricio, Roslyn, Angel Bert, Jobert ken Novelita Jacoben from Josephine Jacoben ti Dubai, UAE. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Vic. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan itinagan a Vic, taga Cagayan, ngam iti agdamakat addaak nga agtrab-trabaho dito New Zealand. Baruak pa'y nga aging gaitamanang. Adamay sa akabsat ko babae nga iso timang tartaripato iti amami dita Pilipinas. Nasapa kami ngamin ana ulila iti ina. Siyak ti breadwinner manang, iso nga ikagkagumaak ti agtrabaho para iti pamilya ana panawak dita Pilipinas. Kaya't kumat ang maibinglay ti padas ko, taamo ka makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Nang runa una yan kadagiti padak nga OFW. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Naimbag kasi mangpot kan manong. Sigurado nag-overtime ka manan. Kasta nga radading, adong amin ti masapol nga lipas sa trabaho. Kasta ka di manong? Wanading, saan mo tamabalin na saan kami nga agtongpal, na ibagada nga ag-overtime kami. Kung kayam, ni tatangay. Nakaturugan manong, napakan kumatan, kan napagtumarkon iti agas na. Nasayat nga rin kasta. Kaya't kumusta ni tatang? Nasaya atmat, medyo simaranta. Saan akas kadagiti napalabas nga aldaw, akas lakanayon nga agkakapsot. Sana bala din ko ta, naipa-check up mo mutan. Kan nagatang dagiti umno nga agas at tumarin na, kas inareseta ti doktor. Pasensya kan manong Naawan apulos maitulong ko iti paggastos dito'y balay.
Awan mo't ngamin trabaho. Lisa, ading ko, dakkel at tulong munti pa ng tartaripatom ka ni tatang. Kasano ako maro na makapagtrabaho ngay, no siyak ti mga aywan latan ka ni tatang. Mababainak ngaminan kan kamano. Si kalatan ti mga ipampamuspusan iti paggastos tayo. Nang runa ti agas ni tatang. Awan ti rumbang nga pagbainam kanya kunak madlisa. Syakit di ati rumbang agyaman kan ka, ta saan mo abaybayan ni tatang. Alangar ta, inak mo ta nagpalas. O sige manong, ta ipapudot ko mo tan ti makan, tamangan kan tumutan. Nakapulos ka manan amapan ag trabaho anak ko. Italaan nga agkita ta nakaturog ak meten idisimang pet ka idirabi ay. Wanyar tatang, isa di kan riniing ta sigurado amarigatan kan tumanin amaturog. Wan nga raw. Kastan sa talaga ti lumakay anak ko. Aywan, nagaron mo sar kakadain. Nalpasan tatang, nasapa nagluto ni Lisa. Iso ang nagarmusara kun sakbay asumrikak iti trabaho. Nasaya at nga raw, Bek. Di mo unay ti agtrabaho anak ko. Ta mga no si kamat ti agsakit akas kanyak. Ay sus, dito mapasamak di tatang. Da kayo kit di agpapigsa kayo tapno makapasyar kayo kan ni Lisa. Wen, anak, napigsa akon. Mayat dagiti agas ko nga inreseta ti doktor. Basta di liwayan tag tumartatang, Ken mangan kayo iti ado, tapno nadaras kayo pumigsa. Adagayang mapaspasungadan anapig sa abagyo. Sapay lumabas ka no dito'y lugar tayo. Podno day taading ko. Isa masapol nga agisimpata dito'y balay. Nang runa dagiti atop tayo. Amangan numaitayab da. Nakabutbut ang narod mano. Sapay kastoy to'y balay tayo. Narukupan. Sana bali ading. Ta saan na malaylayos da iti lugar tayo. Saan nakas kadagiti daduma ang lugar. Iso na lang, tamasapol ang maitalian na yung bagdag iti atop tayo, tapno sana maitayab. Agtinulong ta na amang isim pamanong. Iso ti pagdandanagan ni tatang dayta. Di kay agdanag. Basta agkararag tayo akanayon iti Diyos, tapno di na tayo baybayan. Awanan manong. Naitayab di daddo mga atop tayo. Wan nga rod ading. Arig na nagpat naglaang ti lalabas ti bagyo. Ngam ado ti naperdi. Naimbaglaangan ta sumagmamanulaang ti naitayab ayero ta atop tayo. Wan nga rod manong. Kakaasimot dagiti daddo maakalugaran tayo. Dahita nga rod kat. Di kagdanag. Paisimpak pa lang ti naitayab ayero.
Ngam pasukatakton ti si bubukol nga atop tayo. Apaman na makalaw na kita ayan ti trabaho. Masapol ang may simpa na imbag. Tadi pa'y isungay dandanagan ni tatang. Wan nga rod manong. Kasta unay ti nervyos na idirabi Saan ang nakaturog apulos? Isungaging ga ita, nakaturog pa'y laeng. May bayang pa'y laeng. Ay, uwan gayam. Inakita yan ti trabaho. Tapno makabulod akiti kwarta pagpatarimaan tayo itaatap tayo. Ay, sige manong, siya kundi makamukan ni tatang. Di na kang pagdanagan. Masansan adalapusan ti bagyo ti lugar mi manang Emmy. Naimbaglaangan ta saan kami amalaylayos. Ngam kadarato dalapusan na kami ti bagyo. Adda dagiti masapul amariper wenno mayurnos. May saditan ti pagtaangan mi. Maasya na kamin kanitatang takas ta unay a panagdanag na tunggal adda sumangbay a bagyo iti lugar mi. Nang runa ket daanan ti balay mi. Kas breadwinner, may sapay day ta nga ikagkagumaak ay aramidan iti pamuspusan. Ngamno ti sweldo klaang tinamnamaak. Amok ajak maipaayan iti nasayaat kan naurnos a pagnaadan ti amak. Agingga na panunot ko ti agaplay iti trabaho dito'y New Zealand kat sa anak met anapaay. No kasta, makapan kan ija New Zealand, manong? Wanading, napagasatan na kanaawat iti trabaho ang nag-applya ka jay. Di, dakda kaminton ka ni tatang dito, manong. Ano sam ading, tapara kada tayo mutlaan, no apaya kayat ko taag-abroad. Kaya't ka may patarimaan ti balay tayo. Tapno adamot na saya tapag naadan nyo ka ni tatang. Sa bagay, manong, kaasimot ngamin ni tatang. No saan nga agtad-tad ti balay tayo, maitayab mo ti atop tayo. Isang arod nga ano sa mada kayo pailaan ka ni tatang tadda dito, Iwan. Basta siya, ikagumakta ag trabaho, tapno at pagpatarimaan ti balay tayo. Kaya't ka mapadas yung matag na itinapintas a balay. Nang runa ni tatang, bayat as ibibiyag pa'y. Basta agan nagkaakanayon iti papanam, manong. Kaano ka diti flight mo? O madanin ading. Iso asikantol ako man ti makaammo kan ni tatang. Talaga apatuluyam gayam ti agabroad, anak kao. Wan tatang, para kada tayo kada ading ko, Alisa. Kan kayat ko ang mapapintas mo ti balay tayo. Tapno mapadasan tayo matagnad itinapintas sa balay. Sa bagay, husto day tanga imbagam. Kayat ko asakbay nga ipulang ko ti bulod ko abiyag. Nasimpa kayo ko maapanawak ni ading mo. Atindog pa ti biyag yo tatang. Basta anadan nyo ti salon at yo. Para kada kayo dayto yung aramidag. Agyaman anak ko. Tatijak na ipaay aklas iti panagbiag kada kayo nga agkabsat. Kat sikati mga aramid itan. Kailalalaeng ta saanan amakita pa iday dinanang yaw dayto yung aramidam. Amo ka naragsakan ni nanang iti sidong tinamarswa. Kat patsak amaragsakan tumot ang makaimatang iti mapasamak kada tayo iti masakbayan. Tarabayan na kaakanayon ti Diyos iti sadino man apapanam anak.
Agyaman ak unay, tatang. Natuloy gayam ang nag-abroad ni Bake nga anak mo, kasinsen. Wan, kasinsen. Talaga ngayon kagumaan na tinapan nagtrabaho ije abroad. Amaw, kasinsen. Ado, ti umapapalkan ka. Ta nagsasaya at dagiti anak mo. Oray awanan abiyag day di ipag. Nasaya at kayo latas ang kapamilya, gapo kadagiti anak mo. Day tamat ti pagyamyama anak onay kasinsen. Di makaldaan anak man kan natulnog nga anak. Iso asika, anadamot ti salunat mo. Tapno, mananam mo pa iti bunga ti sakripisyo dagiti anak mo. Nang runa ni Bake. Wan kasinsen. Masyanak nga rod unay mat kanilisa ta iso ti mang tartari pato kanyak. Kasta ka kapatag kadakwada kasinsen. Makitkita mi dayta. Dayta ti kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos. Asapay la ko mata pa atidugan na pa'y ti panagbiag ko. Tapno matarabay ko pa'y dagiti anak ko kasinsen. Lisa ading, naalam ka din dyan patulad ko a kwarta? Wan manong, ngam apay anagado. Kaya't ka parugya mo na patarimaan ti balay tayo. May mayat na maininot ading ko. Kasaritam ni tatalino, tapno iso ti mangkita kadagiti matarimaan. Kaya't ko ang mapabarok kumamot ti daan na parte ti balay tayo. Sige manong, ayabak to nga rod inton bigat. Kitaan nanto no niya tinasaya at maaramid. Katda kayon ton ti agtungtong. Wana ding. Kaya't ko marugyanan. Tapno nalpas ton inton makaawid ak dita Pilipinas. Kaya't ko napintas ton ti balay tayo ang masangkutak. Ading ko. Anak agtengak dito New Zealand, kat nang rugi akon ang nagsweldo man ng Emmy, inrugi kon apasimpa ti balay mi. Positibo ak amatungpal ti tarigagay ko, agsipod tanapintas met tinastrekak at trabaho. Magagaran na kaminan at talaga ang maipasimpak ti balay mi. Tapno nalpaston, kan napintasen apaman nga agawidak. Upat atawan nga inanusak ti saan ang nagawid manang, nga uray nalauson ti iliw ko kadatatang, kanli sa akabsat ko, tapno mairing paslaeng ti pannakatarimaan ti balay mi. Ni tatang met, kanayon nga umawag, ket damdamagan na, no kaano nga agawida.
ading ko matalisa ti umawawag. Hello, ading. Anak, siyak na ito. Da kayo matgayam tatang. Kunak no ni Lisa. Oh, kumusta kayo? Ape nakawag kayo? Mailiwak una yun kan ka anak ko. Nabayagan apanawan adi ka nagaw-awid. Dandan niya ako nagbakasyon tatang. Ti importante, nalpasan ti na ipatarimana balay tayo. Napintasan ti pagnanaidan nyo kani ading ko ita. Wan nga rod anak ko. Nagpintas ti na may anyaw dito balay. Di makal ka nagbalinan akong kretaw. Para day ta kada kayo tatang. Kontento kayo ka din? Wala dapat ikayat yung aramidan dita. Awanan anak. Kontento akon. Basta ti kayat ko kat agawit kan ta mailiw kami una yun kan ka. Sana bali tanalpas mo tanti kapuna no apay anagabrod ka. Adupay tarapaap ko para kada kayo tatang. Ngam di kay agdanag, tadandani ako nagbakasyon. Agda din na tayong tumanen tatang. Sige nga rod anak ko. Namnamaag na itanga imbagam. Urayin ka nga rod anak. Sige, tamang ano na isturbukan. Sige nga rod ang tatang. Bye. Apay nga takil lata kaya't nak na agawid ni tatang. Kat kanahin mo't ang makasarita na kiti video call. Ay, kasla kayat ko pa ikit din at ayabon ti panagawid ko yung Pilipinas. Hanggang sa nabali, tadandan niya akong makapagbakasyon. Maup-up ton ti iliw ko kadakwada. Tatang, rabiin. Umay kayo mga anon. Itay pa'y bigat ngawan ganas yung amangan. Jack pa'y mabisen anak ka. Itaman pa yakasta kayo, tatang. Awan na pulos kaganay-gayan nyo. Ada ka dirikrik naan nyo. Awan, anak. Jack lang amin malapdan tiriknak no malagip ko ni manong mo. Mailiwak una yan kun kuana. Di mat nagtungtong kayon kat imbaga na adandanin agbakasyon. Ang kaano ngay day ta adandanin anak. Amangan no dakon mauray. Ha? Tila ibagbagayo mo't tatang. Apay, papanan nyo aya. Ada kayo laang mo't dito'y balay. Iso asigurado ang mauray yo ti panagawid to ni Manong Vic. Sapay la kumaanak ko. Ang talagang awan bibisin Lisa. Iswamang yagkalaangan iti gatas ta isulaangan ti inumag. Sigurado kayo, tatang. Saan kayo nga agbisin nga agpatnag? Saan, anak? Umanayin day jay. Kung kasla kayat kumatan ti aginana. Kayat konti maturaw. Alang nga rod, tamang yaga kiti gatas yo. Di kay pa'y matmaturog tagatas kayo pa'y. Tapno da pamigsayo aging gainton bigat. Wan, anak ko. Apay nga takas ti teriknak. Diyak maawatan. Itay pa nakaawid kat rumbang ko maan nakainanakon. Sa bala talaga tagparparig na kanyak. Sa anak mo't anabannog unay. Ngam kaslakit din agkakapsutak. Apay nga ta. Tinasayaat.
Inak mangalan, ta iturog kon. Parang may awan day ta marikriknak. Ay, napalalo ti panagtibayok. Apay nga tayo akastoy ti marikriknak. Ni matlis ang ading ko ti umawawag. Itaman pa nga umawag ni Kasto. Hello, Lisa. Manong Vic. Nay, apay ngagsangsangit ka, Lisa. Ada ka di saan anasayat anapasamak dita? Manong, ni Tatang. Ha? Ni Tatang? Apay, anya tinapasamak ka ni Tatang? Itay mapanguringan ta kasaritak mo ba? Saan matan nga gring Manong? Isa nagparayat ang kadagiti karo ba? Kadintaray may adagos diti ospital. Anya ti ko na dagiti doktor? Awanan Manong, pinanawan na ta ni Tatang. Natagi ka na ba hindi pa naturog na? Anya? Sana po na dahi tangay bagmagam, Lisa. Kaano lang nagsarsarita kami? Kuna nang orayin na kano ti panagawid ko. Di na nauray, Manong. Bimot sa'yo ni Tatang. Manong, agawid kan. Diyan ka puno niya di aramisak dito'y. Awan ni Tatang. Sige, ating. Orayin na. Agawid ang kadagos. Manong, nakaawid ang dagiti nakitabon. Agawid tamutan. Kasladyak kabaala na panawan dito ni Tatang ading. Taging kayta. Kasladyak pa'y lamamati. Asaan tanto na makita pa'y ni Tatang. Oray siyak, Manong. Naklaatak mo ti tinapasamak. Isumat lagaya makaslawan gaganay-gayan na itiday di arabii. Damdamagak no damarikrik nana, ngamawan ko nanamat. Gayam. Lisa. Aging ga iti maudi nga angas na, sikat isang kadakamat na Manong. Mailiw ka noon ayan kan ka. Kat amangan no saan na kanon ang mauray ti panagawid mo. Nga isumat tinapasama ka ating. Nagsaor ka, Tatang. Apay din na kinuray. Ano pa iti plano para kada kayo?
Nga maawanan ti pagmamayan na. Awan ka utan. Ipatpatag na kaunay ni tatang Manong. Amok na itading ko. Katag mapapawiag. Ano apayajak nagawawi di tinaunday panawan. Agpapawiag. Lisa ading, agsubli ako nintan bigat iti New Zealand. Saan ka din ang mabaliwan day tapangadang mo, Manong? Kunak mo din akong panawan. Ading. Agmay may sa akton dito'y, Manong. Bay anak pa yung agsubli ading. Kaya't kung ay diwliwag ti kaawanan day di tatang. Tanood daak dito'y. Kat makitkitak to'y natarimaanin na balay tayo. Kasla makitkitak pa ilang day di tatang. At na jak makailiwliwag no kasta. Sa bagay, maawatan ka, Manong. Amo ka pinapintas mo to'y balay tayo para ka ni tatang. Isungain ka gumaakti madayo. Tapno matungpal da kita arapaap ko para kada kayo. Ngamkaslawan mo't nanti nagmamaayan ti amin na sakripisyo ngay madayo. Di mo panunutan day Manong. Katuray awanan ni tatang. Asikaswak day ti abalay. Diyak kaya tamasayang amin abanog kan sakripisyo ngay madayo. Agyaman na kading. Ikan naklangit isa magmamano atawan. Amok ang makailiwliwag akton. Agawid akto kat saan tanyag sinapolos. Kat kabayatan di kawan ko. Iba't siyan kay ti kwarta pagpuuna mi ti negosyo. Makaamukan no niya ti kahit mo ang negosyo ading. Tadyak mo't kahit amaikan ka dito'y balay. Ti kayat ko, kabayatan ti kawan ko. Adamot pa ka kumikumam, tapno makailiwliwag ka met. Agyamanak, Manong. Kaya't kumat day ta na panunot mo. Ikarik ading. Agawid ak tumutlahan apaman na makailiwliwag ak. Kat agyanak ton dito'y Pilipinas. Nagsakit a panunutan man ng Emmy. Nagsakripisyo ak nga imadayo. Nabayag ajak nagawid, tapno matong pala ang titarigagay ko, ama ipaayak itinapintas apag naedan ti amak. Tapno saanan nga agsagaba itirigat, kat saanan nga agdandanag, tunggal adda sumangbay a bagyo iti lugar mi. Inanusak tinumano atawan asan na nagaw-awid. Inanusak tinalaos nga iliw ko kadakwada iti kabsat ko. Ngam nagsakit tinagbalin akatukad na. Ta iti kaanuman, jakton makita pay day di tatang. Danda ni jak maaklon ti ipupusay day di amak manang. Ngam babaan iti panang kumikum ko iti bagik iti trabaho. Kastamoten tinasnaban a panagkarkararag ko. Ininot a kinabaalak nga inaklon ti amin. Nagman naman naak,
Kat naamiris ko asaan pa'y akanibusanan ti lubong para kanyak, nang runak at baruak pa'y matlaeng, kan adda pa'y ni ading ko Alisa, anas kan nga ipaayak itinapintas, kan nasaliwanwan a panagbiag. Inkarik nga rod iti bagik asubadak ti ado a sakripisyo ti kabsat ko, anang tartaripato iti daydi amami. Jak malipatan ti inkarik iti kabsat ko, nga agsubliak di tapagilyam tayo. Ngam iti agdama, as-asikasuan min nga agkabsat dagiti papeles a kasapulan ti kabsat ko, tapno maala kon ditoy. Sapay la ko mamanang tanakaibati iti adal kan inspirasyon ti insalaysay ko. Toy pagayam mo, Vic. Pagayam ko a Vic, umunay ti amin, makipaglading itak kada kayo nga agkabsat. Pudno ang nagbaligi ka iti panagabrod mo. Natungpal mo ti tarigagay mo, ama ipaayam iti napintas, kan nalagda pagtaengan ti amaken kabsat mo. Ngamaan yan pagayam ko, tadi mo lakat na panunutan tinagawid iti uray sumagmamanula ko maadaras, idi si bibiyagpay ti amam. Iti kasta, saan ka kumaan na iliwan unay kankwana. Pudno ana saem nga aklunan ti napasamak, ngem napasamaken, ken kas na kunam na aklon mo meten. Iso nga ita, namnamaek nga amumon nga ikan patag ti oras, taday talaeng ti kapatgan abanag, ama ipaay mo para iti ipatpatag mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.